Croeso cynnes nôl I chi ato ni yma ynghylch y gwartheg ar gyfer Pencampwriaeth yr Heffrod. A mae'r brydiau cyfandirol yma, mae'r brydiau cynhenid yma, mae'r brydiau croesbryd yma. Maen nhw I gyd yn brwydro am y teitl. Gareth Evans o Fachynlleth erbyn hyn, tywyn y wreiddiol yn gwmni fi. A Gareth, wyt ti wedi gweud sawl gwaith, trwy ni ymlycio I gwaith nhw. Dyna nhw y ddau sy'n gyfrifol am benderfynu Arwyn Morgans a Chris Stubbs. Maen nhw'n mynd nôl at yr un heffer o hyd. Yr heffer ddi lawr y pen pella yna. Ia, maen nhw'n licio heffer Edi fan'na hefyd, dwi'n credu. Swn i'n meddwl bod nhw'n bell o'n ei penderfyniad. Heffer Edi, dwi'n meddwl bod nhw yn reit keen ar un Kai Edwards hefyd, yr un dryma yn y dosbarth yma. A hefyd, drycha honna nawr, ti'n bod yr un ddi Gymraeg? Ie. A ti'n meddwl beth, ti'n sôn ynghynt yn dweud a beth i brydiau cynhenid. Dwi'n gweld hwnna'n dod rownd yn ôl. Wan, pan gychwyn y sy'n y diwydiant cig. Arwyn yn keen iawn ar y brydiau cynhenid, Mae'n lladd dipyn o wartheg Dion. Odi. Chwarae teg iddo fo, ti'n bod, ac yn driw I wair chwarae teg. Yndi. O, treni bod I bach Ia, ond mae wedi handlo I ddoi, so mae'n gwybod yn golew beth I fel, ti'n gwybod. Fydd Carwyn Lewis, Carwyn sy'n I dangos I os i'r gar. Fydd e, o Lanwennog mae'n ddrwg gen I, yn Ngheredigion. Mi fydd e'n cico I hynna nawr, bod I wedi symud yn fyna. A ti'n gwybod beth, da ni'n delio fo anifiliad byw yn dydyn ni, ti'n gwybod? Wrth gwrs, Gareth, ti'n hollol iawn. A maen nhw'n mynd nôl lawr nawr. A beth am yr heffer ddyn am yn siŵr, ie? Mae hwnna wedi dal I llygad nhw. Yn sicr, nôl at heffer Kai Edwards wedyn. Ie. Heffer... Drycha lled yr ysgwydd yr heffer na. Ymlaen, reit i'r gwmffon. Heffer Gandarw Limousin, a drycha mae hon. Mae hon yn fwystfil o heffer. Mae'n pwyso yn anhygoel. Be di pwysau hwnna? Dwi'n siŵr fod nhw'n edrych ar y heffer. Fydd I rhwng 600 a hanner o gilos yn fyw. Achos ti'n eisiau gwarthegyn rhy fawr yn hyb I, ti'n gwybod, ynddi? Mae hon yn pwyso bron I 700 kilo. Wndi hefyd. Un Kai Edwards pwyso yn arbennig o dda. Maen nhw'n licio'r heffer na fyd. Wel. Dyma beth yw Pencampwriaeth. Mae yna fwrlwm, mae yna densiwn yma, ti'n gallu teimlo yma, ti'n gwybod? Bob un set yn llawn. Gwych. Just iawn. Gwych, ie. Does am lot o lefydd ar ôl I ystod, mae pobl yn gwylio ym mhob twll a chornel. Maen nhw'n gwybod bod y penderfyniad mawr ar y ffordd. A sôn am bethau mawr, drychar o'na. A ti'n meddwl beth, dwi'n mynd involved yn yma, ond dwi'n teimlo'r tensiwn yn unan, nid yw'n ti. Mae'n wych. Mae'n gwych. Mae'n braf cael bod mewn mor agos at yr hyn sy'n digwydd. Ti'n gwybod be, mae'r ffairia yma yn gwella o flwyddyn ar flwyddyn, a ti'n meddwl, sut fe wedi wella be'n flwyddyn nesaf? Dwi'n gwybod, mae o'n... A beth dwi'n gweld yn nais ydy, mae lot o bobl ifanc yn danos o gwartheg yma. Ti'n gwybod, a dwi'n siŵr bod wedi cael ei arwen gen bobl a profiad. Ti'n gwybod, Edwards Penybryniau, ti'n gwybod, oedd Trebodd wrthi, a mae Erel wrthi, a mae'r genedlaeth nesaf wrthi. Mae o'n wych, so mae'n ddyfodol I amethyddiaeth, ti'n gweld? Mi'n cytuno i'r carn dy ti, Gareth. A dyna nhw. A ti'n gweld y bobl ifanc, plant bech, a mae lot o ysgolion wedi cymeryd dyrnodau i'r plant ddod i'r ffairia. Ac os fydwn ni feithrin nhw'n ifanc, mi ddalio nhw ato ni nawn nhw. I nhw gael gwybod o le mae'r cig yn dod. Mae'n bwysig. A'r safonau cynhyrchu stoc sydd da ni yma yng Nghymru ac ym Mhryden, y gorau yn y byd. O, da ni yn cynhyrchu y cig gorau. Ydy ni'r cig gorau yn y byd? Ond mae da ni fyny ar safon gorau, yndan. Maen nhw'n pwyso a mesur, maen nhw'n trafod gyda'r prif steward. Be sy'n mynd i ddigwydd nawr te? Maen nhw'n gofyn I Kai, dwi'n meddwl, gyda Ai Candy. Ond dwi'n gwneud penderfyniad. Wel. O ddechrau, well done, da iawn. Pencampwriaeth yn aros yng Nghymru, Gareth. Gwych, da iawn. Wel, Kai, gysi sgwrs ag iddo, oedd e wrth I fod ddoi. A dwi jyst yn falch bod wedi ennill y dosbarth wrth e. Ond nawr I ennill y Pencampwriaeth. Wel, pob lwc iddyn nhw fel teulu. Mae dau defn cot Trevor. O, wrth I fod. Dowch draw, Trevor, dowch yma. Mae Trevor edrych, dewch I ni gael e draw ato ni fan hyn yn y pwynt sylwebu. Dowch drownd. Gwych. Dowch ato ni, dyna ni ar wyr. A ti'n meddwl beth, da ni'n edrych ar y heffrod yma wan, a'r gwartheg I gyd. Am di dod dros nos, mae yna fisoedd a blwyddyn o waith wedi bod yn gyrru ymlaen I mwyn cael cyrraedd y safon yma, ynddi? Ai Candy wedi mynd â hi, Trevor. Llong gwarchiadau. Diolch yn ofnadwy. Da, wel, dwi'n ni'n coelio ynddi. O'ch chi'n breuddwydio am hyn cyn cyrraedd y ffair, dwi'n siŵr? Cyn cyrraedd o dde.
O, gwych o dan. Da iawn, da iawn. Mae hon yn heffer go special treb. Yndi, mae'n heffer dda iawn, yndi. O, dwi mor falch, yndi. Yndi. Mae'r pwer sydd ganddi a'i maint i'n anhygoel. Mae on, dydi. Chybod, ac yn cario'r pwysau na mor dda treb. Ia, yndi, mae'n dda. A mae'r hen cae chwarae teg iddo fo'n gwneud gwaith arbennig yma, yndi. Mae'n siŵr eich bod chi'n browd iawn ohono fe fyna. O, prowd iawn ono fo. Drychwch ar y lluniau gwych yma. Ia. Cae. O ran heffer di fagu hynna'n efo chi ar y... Na di hon ddim na Wedi cael ei ffrynu. Ia. Ie. Da iawn, ond mae on ar y gwaith as blwyddyn. Yndi, di. Na chi, ie. Ie, mae yna lot o waith. Ach, mae be, mae'r gwartheg ma'n cael y sylw. O, ffantastig yn byddio. Yndi, mae nhw yn, yndi. Gwych, mae'n sefyll yn dde fanna. Yndi. Mae rhai bod chi'n obeithiol nawr ar gyfer y prif Pencampwriaeth treb. Byse fo'n braf yn byse. Yn byddai. Y racing ar y gacen. Byse. Byse. Dydy gacen go lew. Ac a bita'r gacen wedyn. O, ie. Gobeithio gewn ni gyd darn ohoni nes ymlaen. Treb, diolch i chi am y draw. Dydy Gareth aros da fi os gwneud i. Bystych ar y ffordd. Ond dyna chi ddiweddglo gwych i'r Pencampwriaeth yma. Pencampwriaeth yr Heffrod yn aros yng Nghymru gyda Ai Candy.